بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضا فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم، كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم، والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار، شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق، ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس، فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وما لهم من ناصرين.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير يا كريم أما بعد نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء على الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه قال الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رحمه الله تعالى وقدس الله سره ونفعنا الله به وبعلومه في
fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Ya, mana nih? Mana dek? Wala wala tanam illa ala taharatin. Sudah. Kata dianya wala tanam, dan jangan engkau tidur illa, melainkan kalau mu nak tidur juga, ala taharatin, di atas taharah, di atas bersuci. Artinya kita nak tidur tu mestilah orang panggil berwudu. Gitu lah. Sekalipun kalau kita berhadah besar, kita tidak mahu lagi orang panggil nak mandi wajib, maka sunat kita berwudu sebelum kita nak tidur. Supaya kita tidak tetap tidur tu di atas keadaan kita taharah, kita bersuci. Walaupun hadah besar tu tidak terangkat dengan wudu. Paling kurangnya kita terangkat hadah kecil. Wal ya'khudh wal ya'khudh apa tu? Wal ya'khudh kal. Macam mana tu? Wal ya'khudh kan naum gitu. Wal ya'khudh kan naum, wal ya'khudh dan hendak mengambillah akan dikau. Gitu eh. Tak kena ni. Wal ya'khudh kan naum, gitu deh. Mana dia? Wal ya'khudh kan naum gitu. Wal ya'khudh kan naum, dan hendak mengambil akan dikau oleh tidur tu, wa anta padahal engkau tu gitu. Ala zikrillah. Padahal engkau tu di atas berzikir pada Allah Taala. Wa anta wal hal wal hal. Wa anta padahal engkau ala zikrillah Taala, di atas mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ketika mana kita nak mengantuk sangat dah nak tidur tu, tetaplah kita tu di atas mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, yang kelalaian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wala tata'awwad, dan jangan wala tata'awwad, dan jangan engkau beradab an-nauma akan tidur tu alal furushi, di atas tilam yang empuk. Alal furushil wati'ati, mana tilam yang wati'ah, yang apa, yang empuk je lah, yang lembut. Tilam yang sedap, yang menyunyuk, panggilah. Al-furushi wati'ati, yang menyunyuk, yang sedap. Sebab apa jangan kamu beradab akan tidur tidak atas tilam yang menyunyuk, yang sedap, yang lembut. Fayada'uka, maka dia membawa atau menyeru atau memotivasikan akan dikau. Zalika, oleh demikian itu beradab tidur di atas tilam yang nyunyuk, yang lembut, yang sedap tadi tu, ila kasratin naumi, kepada membanyakkan tidur. Kan gitu. Bila tilam kita tu sedap nyunyuk molek, sedap tidurlah ada jaga. Kalau tilam kita tu tilam tak apa nak sedap mana, kerah. Nak kalau tidur atas semi. Sebab tu pelajar ni molek tidur atas semi ya, jangan tidur atas tilam nyunyuk. Nanti esok mun kahwin dah boleh lah nak tidur atas tilam nyunyuk pun. Tu bukan lu kiri wa'in tu ya, bini ya tidak atas tilam nyunyuk, tidak atas semi aje. Dia lekat ke me'ak. Tak sedap nak tidur atas tilam nyunyuk. Tapi bila dah muda tu besar tu, dah tak apa lah. Kalau muda-muda ni dah belajar, jangan dah ajar tidur atas tilam nyunyuk. Biar tidur atas semi pun tak apa. Totu-totu, kerah-kerah gitu. Bata pun kalau boleh jangan ada. Bata dengan lengan gitu ya. Ataupun guna sabuk nyur tu. Buat bata, buat meninggi kepala sikit. Jatuh, sedah. Sakit kepala malah tidur, pun bangun jaga. Hafal mata. Baca kita. Tahu sikit-sikit ke ikut apa lah. Itu dah. Molek ni. Sebab tu pondok-pondok ni kalau boleh jangan ada tila bata. Katil yang ada. Tapi orang Malaysia ni tak boleh lah.
ada hati tak ada tilak sehat ada anak ngaji kata apa ni rupa penjara kajar ni rupa penjara sungai bulu dia nak anak dia tu lahir sebagai orang yang banyak gitu nah ini pak tu gitu tu kalau kita tu buai habis kalau lah tiap kati-kati ke apa tu tilam-tilam ke apa tu biar tidur atas minggit tu je hok molek tu supaya tidak mendorong kita ni banyak tidur. Karena kalau kita beradab, nah, akan tidur kita tu di atas al-furushil wati'ati. Nah, tilam yang nyunyuk, yang lembut, yang spring sedap. Fayada'uka, maka membawa akan dikau. Atau mendorong akan dikau, memotivasikan akan dikau tu. Zalika, oleh demikian itu tidur beradab di atas tilam yang nyunyuk tadi. Ila kasratin naumi, kepada membanyakkan tidur. Sedap tidur. Tidur jadi sedap. Nah, jadi kau banyak. Ay, kau sedap tidur, kau banyaklah tidur. Kau sedap, bagai sedap ni kena banyak. Tak boleh sikit. Sebab tu kalau orang makan sikit, dah sedap dah. Sedap, sedap. Jembah malah dia dah. Dia sedih makan sikit. Ya, sikit ni. You know, you nak ambil hati bini dia. Ya. Sedap, sedap, sedap. Sedap harus mulut, dua mulut asyik dah. Nah, kalau sedap banyak lah dah. Betul tak? Tu nambah tak cukup, tak genat. Samalah kalau dah sedap tidur kan, ha, membawa kepada banyak tidur. Ha, wakat watar watar kulkiah. Watarkil, watarkil. Macam watarkil, antah berkata kasratin. Wala tata'awad, nak, dan jangan engkau memberadakan an-nauma akan tidur engkau tu alal furushil wati'ati di atas tilam yang nyunyuk, yang lembut, yang lembut. Fayadu'u kadzalikah, maka membawalah akan dikau oleh demikian itu ila tarkil qiyami billail, kepada meninggalkan bangun pada waktu malam. Tu jadi subuh gajah sama pasal-pasal tidur atas tilam nyunyuk. Tu jadi tinggallah bangun qiyamul lail, taknya bangun orang panggil qiyamul lail. Tak bangun qiyamul lail, sama ada qiyamul lail tu yang umum, sama ada sembahyang ke, baca Quran ke, zikir ke, mutalaah ke, ikutlah muzakarah ke, menghafal ke. Kita belajar ni qiyamul lail kita yang terlebih baiknya ialah ngapa baca kitab, muzakarah, mutalaah, ikutlah. Tapi pagi-pagi ni kuat ingatannya pada hafal. Tu sebab tu kita hafal pada waktu pagi ni ia lain ingatan dia, sebab pagi-pagi kita bangun daripada tidur tu fresh. Kepala otak kita tu tak mikir ke gapo lagi. Maka kita bangun tu hafal bila-bila. Hafal lah apa-apa saja. Orang panggil mata-mata ilmu ke apa, hadis Nabi SAW. Mudah nak wilkat ingat dalam kepala otak kalau kita ngapa pada waktu pagi. Kita mulai tu. Faya'zumu huznukah, maka tu apabila kamu tu apabila kamu tinggal qiyamul lail gitu dah. Fayazumu huznuka, maka agung atau besarlah oleh huznuka, oleh kesedihan engkau. Wala watahassuruka, dan rugi kerugian engkau. Tu besar oleh duka cita engkau dan kerugian engkau. Bila engkau tu tinggal qiyamul lail. Tu tak bangun semayang malam atau tak bangun muhasabah kau, ikutlah baca Quran kau, boleh belaka umum tu qiyamul lail tu. Sama ada semayang malam atau munajat tobat dengan Allah Taala, muhasabah diri kita, nangis dengan Allah Taala, ikutlah apa saja. Kerana pada waktu sepertiga malam tu ada rahmatun khassatun daripada Allah Taala. Tu yang zilu rabbuna fi kulli lailatin ila sama'id dunya, turun oleh rahmat yang khusus daripada Tuhan kita pada tiap-tiap sepertiga malam. maka bila kita tu tinggal daripada qiyamul lail, maka besarlah, agunglah atau besarlah oleh kesedihan duka cita engkau, wa tahassuruka, dan kerugian engkau. Bila tu di akhirat, di dunia ni dah rasa rugi apa? Rasa rugi pula kalau tidur dia tu. Balik di dunia ni rugi lah tidur semalam.
Sedih apa semalam tidur tak leno. Gitulah di dunia. Tapi akhirat rupa-rupanya rugi tidur leno. Rugi tak jaga malam. Tu. Bila tu rugi, idza raaita, apabila engkau lihat. Tu ini apabila engkau yakin. Tu. Idza raaita, mana apabila engkau lihat, ru'yah sini mana? alimta, nah. Atau aqanta, engkau yakin, engkau tahu. Tahu yakin, engkau yakin. Ma'adallahu, barang yang telah berjanji baiklah oleh Allahu lilqa'imina, bagi orang-orang yang bangun semaya malam, bangun qiyamul lail. Tu bawa sugi. Bila mu yakin, bila mu tahu, mu yakin apa barang yang telah berjanji baik oleh Allah Ta'ala bagi orang-orang semaya malam. Kalau seorang tu memang dia tak tahu, atau dia tahu tapi dia tak yakin, atau dia yakin tapi kurang keyakinan dia tu, tak kuat mana ustaka ilmu yakin, tak naik pada ainul yakin, hakul yakin, kamalul yakin, maka dia tak berasa besar apa pun kesedihan dan kerugian kalau tak boleh bangun semaya malam. Dia mulai tu dah. Waqad qala alaihi salatu wassalamu, dan telah bersabdalah, sesungguhnya telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarun nasu, dihasyarkan, dihimpunkan akan manusia itu, fi sa'idin wahidin, pada satu dataran tinggi, pada pada dataran tinggi yang satu, mana pada satu dataran yang tinggi, nah, satu tanah yang tinggi, sa'id mana tanah tinggi, wahidin yang satu, mana satu dataran yang tinggi, satu tanah yang tinggi. Fayunadi munadin, maka menyerulah oleh malaikat-malaikat yang menyeru. Jadi bila manusia akhirat esok, Tuhan hipung di atas satu dataran, Tuhan saling bumi baru. Pada mahsyar tu Tuhan saling bumi baru. Tempat orang duduk wukuf di Arafah, pada Arafah tu Tuhan saling bumi baru, tempat mahsyar, tempat dihasyarkan sekalian manusia, sejak daripada Nabi Adam AS sampailah manusia yang paling akhir daripada usia dunia. Pakak bangun seretok habis licin, di benua mana, di dalam perut ikan mana, dalam perut rimah mana, semua pakak bakit jadi manusia kelip dengan roh dan jasad. Lalu dihalau ke mana? Ila sa'idin wahidin, inilah, kepada satu dataran yang tinggi. Nah, untuk dihipung oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bila sampai sana, fayunadi munadi, lalu menyerulah oleh malaikat yang menyeru. Serulah ke mana ni? Ainal ladzina kanat tatajafa junubuhum 'anil madaji'i. Di manakah aina? Di manakah alladzina, orang-orang yang kanat, adalah ia alladzi tu, tatajafa junubuhum, yang menjauhi mereka dari menjauhi lambung-lambung mereka itu, anil madajai, meninggalkan tempat menyenggeng dia. Madajai adalah tempat yang menyenggeng, tempat yang baring. Itu mereka seru. Dalam Quran ada ni. Nah, tatajafa junubuhum 'anil madajai yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Kah dalam surah apa? Surah apa? Surah apa? Zarar. Surah apa? Surah? Sebut kuat sikit. Zahra takut nak sebut. Nak jadi ustaz kan, takut nak sebut. Kena yakin. Surah apa yang tak kerja? Surah As-Sajdah. Nah, surah As-Sajdah. Tu. Allah Ta'ala sifat ke orang-orang yang mukmin ni ialah orang yang menjauhkan lambung-lambung mereka, nah, daripada meninggalkan, daripada tempat meletai mereka, menyenggeng mereka. Apa duduk lepak kedai kopi, bukan ya da'una rabbahum, nah, duduk doa kan akan Tuhan mereka itu, khaufan wa tama'ah,
hal karena takut, khauf dan tomok mereka. jadi akhirat esok mereka nyeru. Ainal ladzi kanat tatajafa junubuhum 'anil madaji'i, di manakah orang-orang yang adalah ia orang-orang itu menjauhi lambung-lambung mereka itu daripada tempat menyenggeng-menyenggeng mereka itu. Fayaqumuna, maka bangun dirilah mereka itu. Alladzi wahum, padahal mereka itu alladzi itu qalilun, sedikit jua. Tengok. Lepas tu bangun gimana? Fayadkhuluna aljannata bighairi hisabin, maka masuk mereka itu qalil tadi itu alladzi kanat apa? Alladzi kanat tatajafa junubuhum tu. Nah, masuk mereka itu aljannata, akan syurga, bighairi hisabin, dengan ketiadaan hitung daripada Allah. Tak ada hisab pun pakai masuk syurga direct tu. Sudah. Sebab tu tutup guru besar, kalau kita nak masuk syurga bighairi hisab, banyakkan hasibu. Qabla an tuhasabu alaikum, banyakkan hisab di kamu sebelum kamu dihisabkan oleh Allah Taala. Manakah orang panggil masa yang terlebih aula ataupun terlebih molek untuk kita hisab diri kita dan taruh azam untuk buat kau kebaikan esok hari pula? Itu pada waktu malam, sepertiga malam tadi. Itu nak kata tak mestinya bangun tu terus maya kau ke apa, ambil-ambil semaya kau ke pak duduk atas jadah juga. Ingat balik hak kemari buat gapo daripada bangun tidur kemari. Banyak pahala ke banyak dosa kita duk hipo. Tu bawa banyak pahala. Alhamdulillah. Sujud syukur kita. Alhamdulillah. Syukur pada Muhyi Tuhan mula buya aku boleh buat amal ibadat taat. Tiba-tibanya kita cek tengok, ui banyak dosa. Maka kita kena tubuh ilallah taubatan nasuha, tobat pada Allah. Sebagai tobat, sebenar-benar tobat. Jadi kita tu dihitung diri kita. Pada waktu apa qiyamul lail tadi. Itu terbaik. Maka orang ni akhirat esok fayadkhulunal jannata bighairi hisabin. Masuk mereka itu akan syurga dengan ketiadaan hitungan. Tak ada hisab. Kalau kita nak masuk syurga, mana sebagai hisab yang yasira kah? Nah, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Adapun orang yang Allah Taala bagi buku catatan amal dia sebelah tangan kanan, kok pihak kanan dia. Maka ketika itu selagi akan dihitung dia dengan hitungan yang mudah-mudah. Mana hisaban yasira ni artinya Allah Taala hisab juga, tetapi antara dia dengan Allah Taala saja. Manusia tak tahu apa keaibah dia, apa dosa dia, apa kesalahan dia. Manusia tak tahu. Allah Taala kata ni dosa-dosamu ni hak membuatmu di dunia. Maka aku ampunkan dosa-dosamu. Kenapa tu? Karena dia menutup dosa-dosa pribadi, aib-aib yang bersifat pribadi manusia yang lahir. Maka sebab tu siapa dia yang nak supaya Allah Taala hisab dia dengan hitungan yang mudah-mudah, maka tutupilah aib-aib pribadi saudara dia yang lain. Aib-aib pribadi ni maksud seperti minum arak, zina, judi. Zina tu zina dia lah. Kalau rogo tu aidak, rogo bersiri tu bukan aib pribadi dia tu. Dia sebab dia ada siri, dia ada season pula tu. Dah ada siri, ada season pula, ada episode. Satu, dua, tiga, satu season berapa puluh episod. Season kedua, season ketiga, itu bukan pribadi dia tu, bahaya tu. Tu kena umum tu. Kena letak wanted, buh gambar. Hati-hati, progu bersiri berkeliaran di sini. Ini wajahnya. Pasal ni bukan pribadi dia ni. Ganggu habis anak dara orang, anak tina orang, tak boleh. Semaya subuh lewat, ada. Ikutlah aib pribadi dia, dia panggil. Rasa kelemahan dia, kekurangan dia, minum arak dalam rumah dia, contoh. Aib pribadi tu, sebab tu wala tajassasu, jangan kamu mengintai-ngintai aib saudara kamu, jangan. Betulah. Kita pergi umum ke kedai kopi habis. Luffy tak puas hati dengan abang dah. Ya tu.
Ustaqid di terus tak subuh-subuh lewat rumah aku 10 hari ya tahu aku ngaji pondok Rio. Nah, duduk kau duduk buat tak asyik sangat kah? Habis saya gidi baru nak jadi syekh tarekat. Nah. Baru nak jadi syekh tarekat. Maulana Muhammad Khidi Nasiruddin Al-Gawaibu. Nah, Al-Jawi Ar-Rumi. Baru ada pengikut ramai sikit eh. Nah. Pi tak buat hati je tak. Nah, tengok lah ya tu. Nah, ada pengikut dah ni. Nah. Hati ya tu nak dia ayak ke pengikut ya. Mudik ikut apa kak syekh tu? Kenya je, kenya hebat sangat pun. Aku duk mondok dengan dia mula, aku 10 pagi umur subuh. Kan juh pun, aku kan kuat ibadat pun. Orang nak muja kata, oh gitu. Oi, teruk sangat lah syekh tanya. So, apa? Jatuh syekh, Syekh Tariqah Khidir. Tariqah Khidiriyah. Tak boleh start lagi ni lah ni dah. Tak boleh start lagi ni. Pasal kata haru dah aib dia. Berat Luffy dia kata tu. Dia tu man ayyara li akhihi zambin lam yamut hatta ya'malahu. Siapa-siapa yang menjaga aib-aib pribadi saudaranya, maka tidak mati dia, melainkan dia sendiri akan buat lagu tu juga. Jadi dia sendiri pun subuh-subuh bergajah juga pada. Atau dia pun berzina juga. Atau dia berjudi juga. Dia pun minum arak juga. Dia pun tak puasa juga. Itu jangan tu. Sebab tu aib pribadinya yang kita dedah ke orang. Kita tahu atau kita tak puasa, kita pergi nasihat. Ayah kita umum, ini semua seperti kampung. Perhatian kepada penduduk kampung Payajarah dalam ni. Nama-nama berikut saya nak baca ni, mereka ni tak puasa ni. Saya tengok dia duk buka puasa dia lengkuk. Semua sama. Tak perlu buat gitu. Nah, sebab dia tak puasa tu adakah jerakit habis jadi orang lain murtad, kau sesak, masuk dolalah. Habis orang lain dah. Ada? Tak ada. Dosa-dosa dia je. Berbeza dengan aib yang tidak bersifat pribadi. Seperti merompok, progo bersiri gitu ni. Atau khutaba ul fitnah. Tu ahlul bid'ah wad dalalah. Fuq-fuq syiah, fuq-fuq qadariyah, jabriyah, mujassimah. Ikutlah. Wahabiyah ke apa semua. Maka ataupun batiniyah. Nah. Hak ni wajib kita kena tahzir orang ramai. Wajib kita kena waspadakan orang ramai daripada ajaran-ajaran dia. Tu tak boleh kita kata apa ni duk sibuk ha aib orang. Ya tak boleh. Kita kena royak ke kita tengok ni. Apa ngajar hakikat. Baca Quran selewat tabuk contoh. Quran tu tak betul dah. Syariat tu tak betul dah. Bagaimana nak betul hakikat? Nah. Kerana syariat dengan hakikat tu talazum. Dia berlazim-lazime. Nah. Dia tak boleh salah satu. Kalau tidak tak pakai hijab. Asy-syari'atu bila haqiqatin atilatu. Syariat tanpa hakikat tu atilah hampa. Jadi seperti pokok yang tanpa buahnya. Kayak gitu. Betul tak? Tanpa buah. Pokok tak ada buah. Pokok saja. Pokok saya saja. Tak kena ambil faedah manfaat daripada pokok tersebut. Wal haqiqatu bila syari'atin batilatu. Hakikat tanpa syariat tu pula batil. Batilan tu. Mana? Palsu. Buah tak ada pokok. Berat tu. Jaga benar tu ada tu. Kalau ada wali dia macam Maryam. Ada buah tak ada pokok. Ada buah. Tapi pokok tak bukan musim lagi. Tak ada itu. Jaga lah. Kharikulil adat. Kalau ada juga tu majazuk tu. Wali majazuk dah tu. Payah. Tu. Jadi kalau ada hakikat tapi tanpa syariat tu palsu. Ada buah tak ada pokok. Apa? Buah-buah ada pokok ada? Ada Yazid eh. Buah tak ada pokok ada? Buah ke apa tak ada pokok ada? Ada tak? Buah pada nama lah. Buah ulu. Ini. Bukan buah tu. Kuih ya. Bukan buah ada. Itulah. Buah tanpa pokok tu batilah. Mana hakikat tanpa syariat tu batilah. Tu tengok. maka wajib kita kena tahzir. Jangan duk ikut ni. Dia bukan ustaz ni.
Tu apa tak nama ustaz ni, tak ada pernah mondok, tak ada pernah madrasah, tak ada pernah mengaji, tak ada pernah telati, tak ada pernah ikut pengajian agama dengan secara betul-betul. Hanya dia duk minat kecek pasal agama, pasal Tuhan, makrifat, makrifat pak. Buh piah buti di ustaz. Sesal soalan tu. Baca Al-Quran pun merapu kat si. Tafsir pun ikut kepala otak sendiri. Tu huwal awal wal akhir wal zahir wal batinu bukan huwa tu ila Allah Muhammad kata. Muhammad awal, Muhammad akhir, Muhammad zahir, Muhammad batin gitu ni. Tu ataupun dia kata Allah ni tak mati, tak hidup, tak mati. Canggah Quran lah tu. Canggah Quran lah ke. Tu wajib kita kena dedah. Kalau kita diam pula nanti manusia laknat akhirat. Biarlah manusia laknat di dunia, di dunia. Iza zaharal bida'u wa sakatal alimu fa'alaihi laknatullah wal malaikati wan nasi ajma'in. Bila zahirnya kesesatan, bida'ah dalalah. Kau diam oleh orang alim, tidak mahu bicara. Takut dicok sebagai suka mendedah aib orang lah. Kaya orang lah ni kaya gitu. Suka mendedah aib orang lah. Ya ada aib hak wajib kita nak katuk, ada aib hak wajib kita nak buka. Kena terpahal gitu. Lama orang curi rumah kita, atau orang apa masuk rumah kita, rogu anak bini kita, nak pergi report polis takut kata, saya ni nak royak ke polis, nak report tapi, macam mana yang takut aib pula kata ni, gila apa gitu, tak boleh lah, kena royak lah. Dibenarkan umpak, bukan umpak yang wajib, tengah mula, umpak yang wajib, tengok lagi tak no. Kita, sulam musibah, tu gaji cik. Ngopak yang wajib je bedal dia tu ni. Ada ngopak yang wajib ada. Bukan tak ada, ada. Tu mana seperti mengopak puak-puak aja dah sesak. Wajib. Wajib lah. Boleh pahala lah bila wajib ni ngopak boleh pahala dia tu ni. Tu. Ada dulu Ustaz Abbas tu nak bedal tu ngopak ya. Ngopak ya. Ada ngopak yang wajib. Bukan ngopak itu tu tahzir. Dia tebuh. Ibarat penawar bagi hati. Ibarat sulam musibi yang. Barulah dilik. Cakap dilik dah dia. Buah kata saya Ahbas ni. Berguna juga kita tu. Nak ayatnya wajibnya kita kena lawan. Wahabi. Tu. Wajib lah tu. Ada pun orang panggil aib-aib yang bersifat peribadi tu tidak ada. Tak semaya ke, atau lewat semaya ke, atau semaya tak cukup ke, tak puasa ke, ikutlah. Maka tu, kalau kita tutup, akhirat esok, hisaban yasira atas kita. Gitu dah. Tapi kalau kita pergi buka ayat-ayat bersifat peribadi, maka akhirat esok, hisaban syadidan. Hisab bersangat, mana habis manusia pakat tahu belakang ayat gitu. Ni, dia mula di dunia tu cara aib orang tu aib rupa-rupa dia buat yoga tengok tu berlambak gitu. Ha nyanya kita beram muka boh betul tak kita dia duk upak ke hidin mai subuh lewat ke 10 aja mai subuh aja duk pi dia pun tu lah juga cuma dia tak semai tu takut orang takut berigat takut berigat dia tak semai tu memang tak mai subuh ah. Saya subuh awal lagi, pukul 5 pagi subuh dah. Tak masuk waktu tu saya semayang dah subuh. nak teka, pada akhirnya semayang juga. Akhirnya esok, Tuhan buka juga. Pak mana sudah? Dia sama. Dia dengar dia upak tu, dia buat juga apanya. Tu sudah. Hisaban syadidan. Tu fikir tengok sendiri. Kita nak bikhairi hisab. Hisaban yasira. Au hisaban syadid. Kita pilih, boleh pilih. Wa qala alaihi salamu dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat telah berkata Ummu Sulaiman bin Daud alaihi salam alaihi masallam. Telah berkata ibu bagi Nabi Sulaiman bin Daud. Sulaiman ni anak Nabi Daud alaihi masallam. Saya doa ke Nabi tu. Kalau doa ke Mu' alaihi salam. Betul tak? Untuk alaihi salam lah. Nabi Sulaiman bin Daud. Apa kata Mu' Nabi Sulaiman? Ni perkataan Mu' Nabi Sulaiman.
Ya bunayya, wahai anakku. Ya bunayya, hai anakku. La taksurun nauma, ataupun la tukassirun nauma. La tuksirin nauma. Jangan engkau memperbanyakkan akan tidur. Bilaili, pada waktu malam. La tukassirin nauma, gitu. Jangan engkau memperbanyakkan akan tidur bilaili dengan malam. Maksudnya pada waktu malam. Kerana apa tu? Ilah berkata la tukassir. Fa inna man yukassirun nauma. Kerana sesungguhnya barang siapa yang memperbanyaklah ia akan tidur malam bilaili di malam. Yatim, datanglah ia faqiran, hal kadang fakir sesak yaumal qiyamati, pada hari akhirat. Jadi kata mak Nabi Sulaiman, jangan kamu perbanyakkan tidur dengan pada waktu malam. Kerana apa? Fa inna man yukassirun nauma, kerana sesungguhnya barang siapa yang memperbanyaklah ia akan tidur bilaili pada waktu malam. Yati faqiran yaumal qiyamati, maka datanglah ia hal keadaan fakir miskin pada waktu pada hari akhirat. Akhirat atau akhirat esok dia tu miskin. Itu pasal banyak masa dia tu dibuang-buangkan dengan tidur, membanyakkan tidur. Nah. Batu mujahadah tu dengan perkara-perkara yang adiyat, perkara-perkara kebiasaan dia panggil mentaklilkan, mensedikitkan. Mensedikitkan orang panggil kalam, mensedikitkan bergaul, mensedikitkan makan, mensedikitkan tidur. Jadi lawannya ialah memperbanyak bergaul, memperbanyak berbual, bercakap, memperbanyakkan makan minum dan memperbanyakkan tidur atau istirahat. Maka orang yang banyak benda-benda di lagu ni, datang dia hal keadaan fakir miskin pada hari akhirat. Kita pilihlah nak kaya ke nak miskin. Dahlah kita ni miskin dunia, miskin pula akhirat. Kau gila aku tu. Paling kurang kita miskin dunia pun biar kita kaya di hari akhirat. Kaya dengan apa? Kaya dengan kebajikan, kaya dengan ibadat, kaya dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala al-Imam al-Ghazali rahimahullahu taala, dan telah berkata oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, merahmati akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa dia kata? Maqalul qaul. I'lam, ketahui olehmu. An-nailaila wan nahara, sesungguhnya malam dan siang itu, mana siang malam, satu hari semalam ni, gitulah. An-nailaila wan nahara, sesungguhnya sehari semalam itu, kita sebut sehari semalam dah ni. Arab sebut semalam sehari. Dia mula malam dulu. Arba'un wa isyruna sa'atan, ialah 24 jam. 24 jam. Sehari semalam ni berapa jam, Irfan? Sehari semalam berapa jam? 24 jam. Itu Irfan. Fala yakunu naumuka fiha, maka jangan adalah tidur engkau fiha pada 24 jam itu aksaro, ialah terlebih banyak khabar bagi aku. Min samani sa'ati, jangan lebih banyak daripada 8 jam. Jangan tidurmu tu lebih daripada 8 jam. Gitu deh. Betul. Jadi 24 jam tu jangan orang panggil tidurmu tu lebih daripada 8 jam. Kena kurang daripada 8 jam. Pelik deh. Kalau kita hok ngaji cara dunia ni dah 12 jam. 8 jam. 8 jam juga. Bukan 12 jam ke? Pasal 12 jam. 24 jam kita tidur 12 jam. Kalau dia tak cukup dulu aja, sakit otak dia.
Tak silap gitu maksudnya. Kalau baby tu baru 22 jam. Nah, 2 jam dah biaya jaga. Kalau tahulah hak doktor, doktor mana doktor? Hak doktor baby 22 jam dah. 22 jam, jangan kurang daripada 2 jam. Kalau kurang daripada 2 jam, kuruh baby tu. Tak sihat dia. Jadi dia kena tidur 22 jam. Nah. 2 jam ya kalau dia jaga pun. Nah, biar dia banyak tidur. Minum tidur, minum susu tidur, tidur tidur. Ya gemuk, ah, ha? Sihat pula. Kalau hak bapa baby pula 12 jam. Silap 12 jam katanya. Nah. Eh, dak. Berapa? 8 jam juga. Dah sama dah dengan ilmu Imam Ghazali ni. Ya. Jangan kurang daripada jangan lebih banyak daripada 8 jam. Tu. Oh, mana tak sama juga aksara. Betul? Jadi kalau ikut ilmu doktor, jangan kurang 8 jam. Kena cukup atau lebih lah. Mana gitu? Gitu. Ilmu doktor 8 jam atau ke atas. Tapi kalau ilmu Imam Ghazalinya, jangan lebih, jangan lebih banyak daripada 8 jam. Mana 8 jam ada ke bawah? 8 jam atau ke bawah. Mana 7 jam ke, 5 jam ke, 3 jam tidur hari. Atau tak tidur terus. Payah tu. Bengong orang tak tidur terus. Nah. Ada tak? Ada. Ada ke tak tidur? Nah. 40 tahun tak tidur. Bahkan semayan dengan wuduk yang sama. Tak ketuk, tak berak, tak berapa. Nah. Ada. Siapa Ustaz? Ada pun baca lagi tak boleh wali-wali lah. Bukan macam kuali bomong lah. Wali-wali tu ada gitu. Tak gila dia. Ni dia gila dah tu. Pasal tu dia buat gitu. Dia gila ke Tuhan lah sini. Tu lah gitu dah. Tu bersangat gila tu. Pasal tu dia gitu. Tu kita pun payahlah nak buat lagu tu. Paling kurang pun jangan lebih banyak daripada 8 jam. Sehari semalam ni kata Imam Ghazali ada 24 jam. Fala yakunu naumuka fiha. Maka jangan adalah tidur engkau pada 24 jam. Pada sehari semalam itu aksara. Terlebih banyak. Melebihi min samani sa'atin. Lebih daripada 8 jam. Jangan. Nak 8 jam tak kurang ke bawah lagi. Itu dah. Fayakfika. Maka memadalah engkau, mencukupilah engkau. In ishta, jika hidup engkau ni, tempoh umur engkau ni, siti nasarata, 60 tahun. Apa tu? Fayakfika in ishta siti nasanatan antudayi'a minha ishrina sanata wahiya sulusu. Fayakfika maka memadalah engkau in ishta, ini kalau kita fardu takdir kita hidup 60 tahun lah, belum tentu lagi 60 tahun betul tak? In ishta siti nasanata, jika engkau hidup 60 tahun, tu memadalah jika engkau hidup 60 tahun, antu dayyi'a minha, oleh bahawa engkau menyia-nyiakan minha daripadanya, daripada 60 tahun tu lah. Nah, daripada 60 tahun tu minha min sittina sanah tu ishrina sanatan, akan 20 tahun. Betul. Kalau mu tidur kurang 8 jam, betul tak? Tak lebih daripada 8 jam. Kira lah, sehari 2 jam. Umur-umur 60 tahun. Jadi kalau mu tidur tu kurang daripada 8 jam, atau 8 jam cukup, tak lebih. Maka tu pun kira-kira mu telah sia-sia ke umur-umur 20 tahun. Wahya dan ia 20 tahun tu as-sulusu. Mana sulus 1/3 daripada umur-umur. Nah. Tu 1/3 daripada umur-umur tu disia-siakan untuk tidur. Tu tengok. Dah 20 tahun? 20 tahun, 20 tahun, 20 tahun. Nak? 60 tahun. Lepas tu? Tidurnya 8 jam, 8 jam, 8 jam. Kira lagi dah sini. Itu kalau kira lagi. Kurang lagi. Banyak tidur lagi tu.
dah masuk baby tak kelih lagi tu. 60 tahun je kira start daripada umur 1 hari sampai ke 60, betul tak? Betul. Kau umur mu kira akil balik. Akil balik baru 1 tahun gitu. Umur 15 tu umur 15 tahun akil balik. Lepas tu umur 15 tukar baru setahun. Gitu kah? Tak. Umur kita 60 tahun, kau 70 tahun tu kira sejak daripada belum akil balik lagi, sejak daripada beranak di atas muka bumi. Kau beranak tu kira lah. Sampai ke akil balik tu berapa tahun dah? 15 tahun dah kita tu tidak ditaklih. Betul tak? Ha, ambil bodoh-bodoh gitu je. Nah, 15 tahun dah. Lepas tu capa pula masa taklih ni, tidur-tidur tu. Oh, hey, banyak kita tu. Nah, berapa tahun kita duduk sia-siakan umur kita. Nah, wahya dan ia 20 tahun ni, as-sulusu. 1/3 daripada 60 tahun tadi. Betul tak? Ha, tu. Mana kalau 60 tahun tu kita bagi 3. Jadi 20 tu kita sia-sia. Ha, jadi... 1/3 as-sulusu. Wa mata ta'azzara 'alaika fi ba'dil mawadhi'i al-jam'u baina tayammuni wal istiqbali fanam 'ala yaminika. Wa mata dan apabila ta'azzara uzur tak mampulah 'alaika di atas engkau fi ba'dil mawadhi'i pada sebahagian daripada beberapa tempat-tempat. Ta'azzur tadi al-jam'u oleh menghipungkan bainatayammuni di antara menyenggeng pada pihak kanan, itu dah. Wal istiqbali dan menghadapkan kiblat. Ya sunat kita ni menyenggeng kanan dan menghadap pada kiblat. Tiba-tibanya pada setengah-setengah tempat tidur tu tak boleh kita nak hipung dua tu. Boleh menyenggeng saja je. Tak boleh nak menghadap kiblat. Fanam maka tidurlah kamu ala yaminika, di atas lambung yang kanan. Menyenggeng pada pihak yang kanan. Tu. Wajtahid dan bersungguh-sungguh ijtihad engkau. Tu bazlul judi, nah. Mana menghabiskan orang panggil sekerak segenap tenaga li talabil maqsud atau li nailil maqsud untuk mencapaikan benda yang dituntut. Itu mana ijtihad. Bersungguh-sungguh engkau alla tastadbirul qiblata, bahawa engkau tu tidak membelakangi akan kiblat. Jangan kita membelakangi kiblat. Nah, tu. Usaha sungguh-sungguh supaya kita tidur tu tidak membelakangi kiblat. Wa idza qasatta, dan apabila tujuan engkau bitija'ika, dengan menyenggeng engkau tadi tu. Tujuannya apa menyenggeng tu? Bukan nak tidur. Tujuannya apa? Alistirahata, akan menuntuti rehat. Istirahah, mana talabur rehat. Nah, talabur rehat. Mana menuntuti rehat. Istirahah. Sinta lil talabi itu. Mana talabur rahati. Nah, menuntuti akan rehat. Jadi menyenggeng itu tujuannya ialah menuntuti akan istirahah. Dunan naumi, bukan tujuan menyenggeng itu untuk tidur. Maka ketika itu fala baksa, tak mengapalah antau toji'a, oleh bahawa engkau menyenggeng alal aisari, di atas lambung yang kiri. Jadi kalau kita nak rehat aja, bukan nak tidur, boleh kita nak menyenggeng kiri, boleh. Tak makruh pun. Orang kata menyenggeng pihak yang kanan ni sunat. Ialah pada ketika kita itu benar-benar tujuan menyenggeng itu untuk tidur. Kalau kita tujuan menyenggeng itu saja je nak rehat, nak santai-santai, tak ada pula fala baksa. Tak mengapalah kita nak menyenggeng itu alal aisari, di atas pihak yang yang kiri, tak apa. Apa tu? Apa tu? Wa fin naumi, cuba dibaca. Itu. Wa fin naumi waqtal, nah. Betul? Maksudnya wa fin naumi waqti. Tak kena ni. Wa fin naumi waqtal qailulati. Dan pada tidur. Tidur mana? Waqtal qailulati. Tidur pada waktu qailulah. Tidur pada waktu sebelum nak masuk orang panggil zuhur tu lah, tengah hari tu, lebih kurang dalam pukul 12 gitulah.
Waktu qailulah dia panggil. Nah. Tidur orang panggil pada waktu qailulah tu ada pada tidur waqtal qailulati ni, pada waktu qailulah ni ma'unatun ialah menolongi alal qiyamil laili, di atas qiyamul lail, di atas nak jaga malam. Jadi kalau kita nak mudah jaga malam, tidurlah sekejap siang hari. Ambil kurang pukul 12 gitu sunat. Tu dah. Tapi jangan membuto siapa kapten asal pula dah tu ni. Tidur pukul 12 rapat jik nah. Rapat nak asal jamak Zuhur dengan asal. Tu bukan qailulah tu. Tu mampuslah dah tu ni. Membutolah. Qailulah ni pukul 12 habis kurang kakak Zuhur pun bangunlah. Itu supaya menolongkan kita tu di atas nak bangun qiyamul lail. Itu dah. Fa'alaika bihi ay fa'ilzam alaika bihi, maka melazimilah atas diri engkau bihi dengan dia bin naumi waqtal qailulah tadi. Nah, dengan tidur pada waktu qailulah. Wahzar, dan waspadalah engkau. Jaga-jaga takutlah engkau antana ma oleh bawa engkau tidur. Bila ba'da solatis subuh. Kemudian daripada sembahyang subuh. Aduh, baca saja ni boh. Tapi kalau tidak boleh Ramadan memang tak tidur pas subuh, betul tak? Mana tidur pas subuh? Tidurlah kena kejak-kejak gitulah, bangun lelak kejak gitu je. Tak arahlah. Kau boleh puasa ni kan dekat sini. Malam banyak nak tidur dah. Nah. Aku jadi gitu. Jadual aku tu jadi memang automatik ubah. Sejak daripada dulu sampai lah. Bulan Ramadan tu tak tahu apa. Malam tak boleh tidur. Tak tidur. Pasal takut lepas sahur. Nah, tak tidur. Tak tidur malam. Tidur juga tidur sejak-sejak gitu. Kena tidur sangat lah. Tidur-tidur ayah gitu. Nah. Nyenggup. Alhamdulillah. Lepas tu dia jadi lekat-lekat pas subuh. Tidur. Lalu tidak Ramadan tak apa. Tidak Ramadan tak tidur pas subuh tak apa. Jadi berubah lalu. Tahu apa orang panggil apa? Motivasi dalam kepala otak tu. Kita set dah jadi. Telah masuk waktu tidur pas subuh. Bila masuk Ramadan waktu payah nak waklah pas subuh. Payah deh. Wah, tapi secara ilmiahnya inilah hanya lu tiru pangalah. Nah. Ada apa? Saing Babo Ridho Ding tu. Nama dia? Babo Budi ni. Pondok Budi di Kota Anah. Pondok Budi me ya malam tak tidur. Yang ngajar malam. Lepas subuh senyap habis. Tidur sunyi pondok. Tidur ribu boh. Bagi masa ngaji pun gitu dah leh. Macam mana dia? Nah. Wirik dia dah. Wirik dia. Wahzar, dan waspadalah engkau antanama. Boleh bawa engkau tu tidur ba'da solati subuhi, kemudian daripada sembahyang subuh. Jadi ada juga tu kata, kau dikatakan kita tak boleh tidur tu lepas main subuh tidur selalu. Nah. Jadi kalau kita lepas main subuh kita wirid, zikir, baca Quran ke apa, zikir pipi ke apa. Doa ke apa. Lepas tu tidur. Kita panggil tidur lepas main subuh dah. Lepas wirid main subuh. Lepas baca Quran main subuh. Sebab lepas subuh tu panjang. Betul tak? Lepas tu waktu syuruk lepas subuh. Lepas tu duha. Lepas subuh tu lah. Yang pendek kata sebelum Zuhur tu lepas subuh lah. termasuk qailulah pun lepas subuh dah. Nah. Jadi jangan lepas subuh tu terubing tidur. Ada kat kita. Tak malas tak kena tidur. Nah. Kukuk mana pun lepas main subuh, wirik dulu. Zikir dulu. Atau baca Quran dulu. Sepipi ke, selah ke. Baru sadak Allahul Azim. Habis tidur lah. Mak aku mana ke dia? Nah. Kenapa tu? Ha ni.
Ilaknya jangan kita tu tidur lepas mai subuh ni. Oh, fa innahu kana sesungguhnya. Sesungguhnya tidur lepas subuh ni. Tu fa innahu fa innana ma ba'da salati subuh. Subuhi ba'da salatil fajr. Kerana sesungguhnya tidur selepas daripada semaya subuh itu yamna'ur rizq. Menegahlah ia akan rezeki. Tu rezekinya dengan nasi buku, nasi laut saja. Nah. Dia kata boleh Ramadan ini lepas subuh mana ada dah rezeki. Orang rezeki sebelum subuh. Sahur tu. Nah, betul tak? Kau ada lepas subuh rezeki lagi? Lepas subuh ada nasi laut. Bulan Ramadan ada? Nasi lemak apa ada? Ada, dah kata. Hai, bukan rezeki ni makan nasi saja. Nah. Baca Quran, wirid, zikir itu rezeki ke tu? Duha, semuanya duha. Rezeki. Jadi, menegahkan rezeki sungguh kita. Nah, rezeki tu yang nak bui tu. Apa? Boleh wirid, boleh berzikir, boleh sebut nama Tuhan. Rezeki ke tu? Ramai mana orang lupuh, orang stroke. Dulu boleh sebut nama Tuhan, tak sebut. Tak rajin nak berzikir, nak baca Quran, nak subhanallah, malah. Nak selawat ke Nabi pun malah. Tak ada suara nak selawat ke Nabi. Slow. Berlupuh ni, seteruk ni. Bau nak selawat ni. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa anta maulana Muhammad. Dulu. Padahal tak seteruk lagi. Patut masa tu, sallallahu wa sallam alaih. Patut pun nak kuat masa tu. Tapi muka, Tuhan tak uwi rezeki ke dia. Nah? Kalau akan tak selawat wadah itu. Wadah tahu itu sebut nama Nabi Muhammad. Nah? Al-Bakhir. Man zukir tu indahu falam yusalli alaiya. Orang Bakhir ni orang yang disebut nama aku di sisi dia. Dia tak selawat di atas aku. Bos teruk tu nak selawat adalah dia. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa anta maulana Muhammad. Tak boleh lah. Tak boleh nak selawat lamunya. Nak naki tunggu asal tu ke si? Ipan? Tak ada suara. Nak tunggu asal tu nak selawat. Bawa nak berzikir. Masa ada suara gaul. Tak bunyi gapo belakang. Jangan waktu tu aku menyesal. Waktu kita tak boleh nak sebut dah Allah, la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Ikutlah wirid kau zikir, baca Quran ke apa. Barulah menyesal Allah ruginya tak berzikir, tak wirid, tak selawat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu rezeki je tu. Kau sebab tu kena juga tu. Kalau tak tidur malam boleh nak tidur lepas subuh, jangan tidur selalu. Mana? Wirid sikit, zikir dulu sikit, Ada rezeki juga dianya. Habuai itu rezeki tu, habuai batin. Nasi lemak tak ada lah siap bulan Ramadhan. Bulan Ramadhan ni rezeki sebelum subuh lah. Kalau hak nasi lemak ke apa ni, gitu dah. Au ba'da solatil asr. Au ba'da solatil asri. Atau berkata ba'da solatil subah. Ana wahzar, dan waspada takutlah engkau. Antana maulih bawa engkau tu tidur ba'da solatil asri, kemudian daripada sembahyang asar. Ini memang betul sungguh. Budak-budak dulu kena kalau tertidur lepas asar sudah bangun tu jadi gila, macam bengong. Mandi pakai beg sekolah. Orang tua kita suka nak pergi mana tu, pergi sekolah ni. Sekolah apa nak ngorek. Aku kecil-kecil tu dah 2-3 kali tu. Lepas asal lali ke. Tidur. Tak ada cerita drama yang tidur. Tidur, pak. Orang tua gerak nak suruh bangun semayang. Mandi-mandi nak semayang ngorek. Kita ingat kau subuh. Bangun. Tidur apa ni mau? Kita bangun. Mau tengok langit tu kuning macam pagi ke? Bangun tu gak ambil kain tuala masuk bila air bubu mandi mah. Sudah mandi pakai baju sekolah. Oi. Masuklah seluruh. Pi kubik bawa buku-buku duk gini. Tubik nak tunggu bank kau bagi.
lama-lama muka kau cik gerak kau gelak. Popo malas bukan sial dah. Ha, boleh jadi gila, boleh jadi tintong. Boleh jadi tintong pala otak tu. Tu masa bila orang tua kata, "Eh, mana tu pakai nak suka lah kau tengok kau." Ni sekolah, sekolah apa ni malas ni? Oh, jadi bengok-bengok, bela-bela. Ha? Eh, yo kau. Pasal macam subuh ni kan jadi bela. Ha, tu lama-lama kalau duduk besok sama gila tu. Eh, tu. Fa innahu kana susuhnya. Apa? Tidur lepas asar ni lah. Nama ba'da solatil asr. Itu yurisul junun. Nah. membawa akan gila. Mewarisi ni makna yu'addi nah. Membawa mewarisi akan gila makna membawa seorang tu jadi gila. Nah. Jadi bengong, jadi pening. Gitu. Dia ada buat kerik sangatlah. Tih-tih benar tu boleh lah. Pemoleknya lepas-lepas Hasan ni apa riyadhah apa jasmaniah ataupun kita payahlah nak riyadhah jasmaniah pasal kita ada kelas. Nah. Tengok apa hal ni tukar kelas pagi pula ke kena mana. Au qabla salatil isya'i. Atas pada kata ba'da salatil subuhi lagi. Mana jaga-jaga wahzar antanama qabla salatil isya'i. Jaga-jaga waspadalah oleh bahawa engkau tu tidur sebelum daripada semai isyak. Lepas ngorik, tidur. Jangan. Jangan lepas sebelum isyak jangan tidur. Kenapa fa innahu? Kerana sesungguhnya tidur sebelum isyak ni yurisul araqqa. Membawa akan araqqa. Araqqa ni apa dia panggil? Penyakit jaga malam tengah tidur. Daya tidur lepas maghrib. Sebelum isyak. Nah, bangun-bangun pukul 12. Cerah putih mata lah weh. Lepas tu, kerah putih mata tu nak tidur. My gang lah. Siapa rapat-rapat subuh, awal lali pulak. Jadi orang panggil mengekalkan tidur sebelum isyak tu menyebabkan kita tu terbawa-bawa penyakit susah nak tidur malam. Tu yurisul araqqa. Araqqa ni. Apa? Ya ada bahasa doktor ni. Menyakit apa? Ini semar ke belum ni? MIT semar ke belum ni? Tak tahu. Menyakit ke apa doktor? Tak boleh tidur malam. Pasal apa? Logik juga. Pasal kita tidur belum isyak tu. Bangun mesti dalam pukul 1 pagi ke. Nah, pukul 12. Atau pukul 11 tu bangun kat. Lepas tu cukup. Lepas tu lah segar lah jadinya. Lepas tu tak boleh tidur lah malam. Duk mengekali dia tu. Akhirnya tak boleh tidur malam. Wa idza ra'aita fi manamika, dan apabila melihatlah oleh engkau di dalam mimpi engkau. Ini masalah mimpi pula. Kita bila tidur ada mimpi, bila mu tengok dalam mimpimu tu ma yasuruka, akan barang yang menyeronok, menyengembira, menyeronokkan akan dika. Minar ru'ya, daripada mimpi, daripada penglihatan mimpi tadi tu. Fahmadillah, maka pujilah akan Allah Subhanahu wa taala. Wa awwilhu, dan takwilah akan dia akan mimpi tu bi khairin, dengan kebaikan munasibin, yang munasabah. Yang munasabah. Kebaikan yang munasabah. Supaya apa? Yakunu kazalika. Supaya jadilah ia seperti demikian itu. Kazalika ka khair tadi. Seperti demikian itu seperti kebaikan tadi. Itulah. Kita mimpi tengok emak banyak. Duit banyak contoh. Suka tak? Kena lah. Betul tak? Kena tak? Zahran. Mimpi tengok duit banyak. Masuk dalam account bank kita. Suka tak? Suka. Betul tak? Zakaria. Kau Zakaria tak suka duit banyak? Zakaria tak suka, anak Zakaria ahli salik lah. Orang nak menjalan-jalan tu. Hadratil lah. Tak ada lah buat kita ni ahli dunia lah. Kau dah tentu tentu dah suka. Mimpi duit banyak asal lah. Pak sedar. Alhamdulillah. Wa alhamdulillah.
Mimpi tengok duit banyak tak lebih. Apa tafsir mimpi? Ai, nak kaya tu rendah ni. Ah, tak boleh itu lah tu. Tak boleh hak baik-baik. Nak kaya tu, nak kaya tu. Ah, mudah-mudahan ya aku nak tarika. Jadilah ia mimpi tu seperti demikian itu tak boleh. Mana khair? Ah, baik. Ha gitu ya. Wa idza ra'aita, dan apabila melihat oleh engkau, ma yasu'uka, akan barang, yakni di dalam tidur engkau itulah. Wa idza ra'aita ay fi manamika. Dan apabila melihatlah oleh engkau di dalam tidur engkau tu, ma akan barang yasu'uka, yang menyakitkan akan di kau. Ha, yang tak suka. Kena hamba aku pocong ke, ataupun kena kekoh kau rimah ke, ataupun hamba belik dengan ular ke, ikutlah. Mudah-mudahan kita tak suka. Enggak ada orang suka. Ha, mereka amin seorang lah. Kalau dia suka pun belik dengan ular, dia berhik dengan ular ni. Ha, tu ia dengan ular tu sang jak dia dari syurga pada kali ni. Ha, ular Nabi ayat musuh orang, ha, musuh anak ada, dia duduk bersaing. Ha, dia duduk belik. Ha, mimpi jumpa ular sengih esok. Sedaknya. Ha, tu amin seorang tu. Dia belik pada orang. Nah, orang lain mimpi ular takut lah. Oi, mimpi apa ni? Oh, tu gocoh dengan ular kau, berlari berembah dengan ular kau. Nah, berlari berambak dengan rimah kau, atau rumah terbakar kau, ikutlah. Aksiden kau kena tindih lori. Nah, tu khamis malam Jumaat tidur. Esok Jumaat nak kelik lah. Belah air boleh. Nah, tu lah. Nah. Malam tu tidur pak mimpi. Nyajirik lori ni sini. Wala iyadu billah. Ha, tengok. Nah, kalau gitu, fata'awwaz billah, maka engkau berlindunglah. Fata'awwaz, maka engkau berlindunglah billah dengan Allah Ta'ala, billahi ta'ala, minasyari, daripada kejahatan tersebut. Bangun-bangun tu, ya Allah, lindunglah aku daripada bahaya, ya Allah. Ha, gitu. Nah, jangan we ada lah orang panggil bahaya-bahaya ni. Ya Allah, itu aku ni ai mimpi tak baik ni semalam ni. Ha, minta berlindung denganmu ya Allah daripada bahaya. Tu. Jangan kita salahkan orang pula. Nah, jangan kita salahkan orang. kita jangan duk ayak orang. Ha, minta berlindung dengan Allah Taala daripada keburukan tersebut. Watful, dan watful ni mana isyarat ludah dah. Isyarat ludah, jangan ludah sungguh. Jangan tuh. Ha, gitu. Mana bangun-bangun tu mimpi buruk. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tuh. Ha, tu. Isyarat watful, ha, an yasarika salasan, dan ludah mana isyarat ludah daripada pihak kiri engkau 3 kali. Sebab tu kata isyarat ludah, jangan ludah sungguh. Kena ada ipang pula duduk tidur tepi lek kiri dia tu ni. Yang bangun-bangun mimpi buruk. Nak kena tindih lagi esok. Lepas tu tui blam koh atas muka ipang ni. isyarat ludah je. Tuh. Ha, gitu. Tuh. Ha, gitu ya. 3 kali. Wa tahawwal, dan engkau pindahkan. Kau pindah deh. Tahawwal. Wa tahawwal, dan engkau pindahkan ila jambika, kepada lambung engkau al-akhar, yang lain, yang satu lagi pula. Jadi mana kita bangun-bangun tu tengok kita duduk nyenggeng sebelah kiri, ah, kita pindah sebelah kanan. Kalau kita sebelah kanan, pindah sebelah kiri pula. Pindah tempat tidur pun boleh. Tu dah. Wala tuhadis, dan jangan engkau menceritakan biha. Tu dengan dia. Dengan mak yang suka tadi lah. Fil manam tu. Dengan dia dengan dengan barang yang kau lihat pada mimpi engkau tu, ahadan akan seorang pun. Jangan. Jangan bangun-bangun tu kat gerak ipang lalu. Bang. Oh, ipang bangun pening-pening. Apa? Beraknya aku mimpi nanti di lori ni. No. Mana ipang? Ipang kata, jodoh itu. Ah, sudah. Ipan tu tengah mabuk dia tengah rutin dia. Sudah. Jolah lah tu ya. Berat. Jangan tak sedar cerita kau ke. Mimpi hak buruk ni. Tak sedar cerita kau ke. Anggaplah mainan tidur dia tu. Dah.
Tak suruh cerita kau orang. Kenapa pun jangan cerita kau orang? Fa innaha. Karena sesungguhnya. Bagi hak menyakiti engkau pada mimpi tu la tadurruka. Tidak boleh mudarat akan dikau. Hanya Allah saja yang boleh buat mudarat atas engkau. Jadi kalau Allah Taala nak sungguh jadi, bukan kata masing mulut orang tu kau doa orang tu mustajab dak. Memang Allah Taala tertuduh tindih lagi. Buat mana? Tak doa pun. Nama sikit lagi salah pula kata. Ni kira tu ni doa tiap-tiap hari duk sebut tindih lagi. Tindih sungguh. Menyalah orang pula. Jangan salah orang, jangan salah kau mimpi, jangan salah kau orang. Kenapa? Karena mimpimu ataupun cerita orang doa orang kata tidak boleh mudarat atas engkau melainkan Allah Subhanahu Wa Taala izin. Betul? Betul tak? Sahih-sahih tak boleh buat mudarat atas. Tapi kalau Tuhan izin, baru sakit. Kena. Kan gitu? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un wala fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'un alim. Kita baca tu sebenarnya tu di rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billah. A'udzu bi kalimatillahit tammati kulliha min syarri ma khalaq. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul 'alim. Aduh, baca lagi. Kalau nak kaji lagi bacalah kota-kota tauhid ke apa hawattu ala nafsi, ikutlah bacalah. Baca zikir-zikir apa pun minta berlindung. Lepas tu pak lakoh nak ngimu sapi tu bismillahitawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata. Habis. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. Aku gantung hati aku ni semata-mata i'timad percaya di atas Allah Subhanahu. La haula wala quwwata illa billah il aliyil azim. Tak ada daya upaya lah aku ni. Habis dah sembuh baca wirid tu ini ngelah. Tu mah pak baca tu. Itulah betul. Suruh pada Allah Taala lah. Jangan gitu. Kalau Allah Taala izin. Kau kata mesek tu jangan. Memelah sahih tu tak boleh mudaratkan dikau. Tapi kalau tu izin, mudarat tak? Mudarat. Kita tu sebatas ikhtiar. Covid. Kita ikhtiar lah. Pakai sarung tangan, sanitizer, vaksin tak vaksin, cocok apa makan vitamin tu makan, macam-macam jenis makanan. Kata stamina nak jadi kuat ke apa, tapi semua tu tak boleh menarik manfaat dan tak boleh menolak mudarat melainkan Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Wa idza qassa 'alaika. Ini orang lain pula ceritanya. Wa idza qassa, dan apabila mengkisahlah, mana mencerita. Qassa ni mana menceritalah. Mengkisahkan. Alaika ka atah engkau. Siapa mengkisah? Ahadun tupai bagi qassa. Oleh seseorang. Dia kisah ke apa? Bukan cerita Pak Pandai. Bukan cerita sang kancil dengan harimau. Dia mengkisah akan dikau tu ru'yan, akan mimpi dia. Wa idza qassa 'alaika ahadun ru'yan, dan apabila mengkisahkan di atas engkau oleh seseorang akan mimpi, fala tu'awwilha, maka jangan engkau gi bijak-bijak nak ta'wil akan mimpi orang, hatta yas'ala minka zalika ta'wil, sehingga meminta siapa ahadun tadi, seorang tadi tu, hatta yas'ala, sehingga memintalah ia seorang minka daripada engkau zalika akan demikian itu ta'wil. Gitu. Faham? Tu yang mimpi gitu gini waktu bangun ni cerita ke Fawahim. Cerita Fawahim pun pak. Ya gini sebenarnya ta'wil mimpi ni. Jangan gitu. Satu bijak mulah. Melainkan dia minta. Agak-agak mu gapo maksud mimpi aku tu Fawahim. Ya minta kan barulah. Setelah aku duk baca-baca kitab Tafsirul Ihlam, kalau mimpi lagu tu gini. Kalau orang tak minta, tak usah setakat ini cerita-cerita lah. Tak usah kita duduk gelenyak-geletnah. Meretak belum lama nak ta'wil, nak tunjuk kita. Hebat ilmu Tafsir Ihlam. Fala tu'awilah, maka jangan engkau ta'wil akan dia mimpi. Seorang tadi, hatta ya sa'ala, sehingga meminta lah ya seorang, minkah daripada engkau zalika akan mimpi itu ta'wil.
au tastazinhu fihi, atau engkau tu minta izin, tak minta pun kamu. Nah. Ha. Luffy mimpi-mimpi patu bangun dia pun cerita kepada Fawahing. Nah. Patu dia tak ada duduk suruh mun tak awe Fawahing. Tapi Fawahing pun tanya, "Eh, dia mana dak kalau kau tak awe?" Kena minta izin dulu. Nah. Ha, patu kalau apa? Luffy kata tak usah. Namun jadi sungguh-sungguh gitu ni. Ha, tak usah. Mereka kata, "Tra." Nah. Sebenarnya mimpimu ni seram. Kata ni. Bahaya ni. Mu tak boleh balik gaya ni. Ha, tu kalau balik bahaya usah. Ha? Tu kalau nak balik juga balik dengan kapal terbang. Nah. Ataupun kena lalu kat laut Port Klem kan. Jangan melalui darat. Ini sangat bahaya. Ha? Ah, sudah. Mau bahaya sungguh ke dia? Dia dikok gitu dah. Ha, dia pun balik juga. Nak balik juga dengan motor. Ha. Tadi dia lepas otak dia tu bahaya, bahaya, bahaya. Bahaya sungguh kat kira dia. Tepuk tiapi kau berapa ikut lah. Nah, tepuk kalbuk kau gebu. Ha, wal'iyadu billahi min zalik. Ha, nah. Jadi bagi orang hak pentakwil mimpi pula, jangan duk takwil. Jahat-jahat takwil. Nah. Wa iza akalta, habis itulah. Jadi autas ta'zinhu, atau engkau minta izinkan akan dia seorang fihi padanya pada takwil mimpi. Habis. Wa iza akalta, dan apabila makanlah engkau, au syaribta, ataupun engkau minum, fabda bismillahi, maka mula dengan bismillah, waktim bilhamdillah, dan sudahkan dengan alhamdulillah. Nah. Maka bismillah. Nak minum bismillah. Sudah minum, sudah makan, alhamdulillah. Wa qul washrab, dan makan dan minumlah kamu, biyaminika, dengan tangan kanan engkau. Wa idza qudima ilaika ta'amu, dan apabila dihadapkan kepada engkau tu akan makanan. Ditibakan di hadapan engkau tu makanan. Faqul, maka katalah olehmu, Allahumma barik lana, ya Allah Tuhan, berkatilah akan kami, fima, pada barang rozak tanah yang engkau rezekikan akan kami. Lepas tu, dalam kitab saya ni, wa'atikna. Ya ada mi sebenarnya tu, eh? Kita awak kata dia? Dia, eh? Ada mim, ada mim dah tu malak. Wa ata'imna khairan minhu. Itu apa tu? Kalau kita tanya tak ada mim. Wa nak jadi gitu baca wa nak baca wa dah wa ata'ina ke apa dia? Yang tak kena. Wa ata'imna gitu deh. Betul. Ada? Wa ata'imna khairan, dan berkatilah akan apa? Berikan akan makanan kami itu akan khairan, akan kebaikan, minhu, daripadanya, daripada barang tadi, daripada rezeki tadi. Habis itu. Illa, ini bukan suruh baca sekali dengan illa-illa. Baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa at'imna khairan minhu illa ayyakun. Berarti setakat tu je, minhu tu. Illa melainkan, melainkan kalau nak baca lagu lainnya, illa ayyakuna, melainkan bahawa adalah ia, ia apa, ia at-ta'am tadi tu, makanan tu ialah labanan, ialah susu. Tu illa ayyakuna labanan, melainkan bahawa adalah ia makanan tu ialah susu. Faqul, maka kata olehmu, wazidna minhu. Tu itu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa zidna minhu. Ha, gitu. Kalau susu. Kalau susu macam gitu. Sebab apa wa zidna minhu, dan tambahkan akan kami daripadanya, daripada laban tu. Fa innahu, kerana bahawasanya susu ni, fa innahu ay fa innal labana, kerana bahawasanya susu tu, la syai'a khairu minhu, tidak ada sesuatu yang terbaik lebih daripadanya susu. Kama warada ay qultu bidzalika ka'inun kama warada. Aku kata dengan demikian itu, demi itu, tidak ada yang baik melebihi daripada susu, adalah ia seperti mana barang yang telah waris daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis itu.
Ah, kemudian kita sambung pula wa alayka bi ghaslil yadaini qabla ta'ami wa ba'dahu wa bi tasghiril luqmati wa tadqiqil mudghati wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam. Nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa na'udzu bika min وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونسألك من خير ما سألك عبدك رسولك نبيك محمد صلى الله اللهم فقهنا علم الشريعة والمعرفة والطريقة والحقيقة واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله ربي فانفعنا ببركته وهل أنفسنا به وأمدنا في طريقته من وعافاته من الفتن وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.